Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалласа истори диктанчӗ ҫырчӗҫ. Раҫҫейпе иртнӗ акцие пирӗн республика та хастар хутшӑнчӗ. 20 пин ытла ҫын. Вӗсен мӗнле ыйтусене хуравлама тивнӗ? Алиса Александрова каласа кӑтартать. Валентина Чаплина ячӗллӗ библиотекӑна диктант ҫырма пуҫтарӑннисем хушшинче министрсем, шкул директорӗсем, студентсем пулчӗҫ. Паллах, эпӗ питӗ хавас ҫак акцие хутшӑнма. Кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнап. Питӗ хумханатӑп. Ҫав хушӑрах питӗ хавас ҫак акцие хутшӑнма, мӗншӗн тесен манӑн асаттесем те Аслӑ вӑрҫӑна хутшӑннӑ. Вӗсене астуса, сума суса ҫак диктанта хутшӑнас тетӗп. Ҫак диктанта аслисем кӑна мар, тата шкул ачисем те хастар хутшӑнасса шанатӑп. Кӑҫал акцие ирттерме Чӑваш Енре 380 ытла лаптӑк хатӗрленӗ. Вӑл шутра медицина центрӗсенче, библиотекӑсенче, парксенче, шкулсемпе университетсенче. Хӑнӑхтарусене пурнӑҫланине Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем сӑнаса тӑнӑ. Акци валли йӗркеленӗ вырӑна ҫитейменнисене диктанта ятарлӑ сайтра регистрациленсе инҫет меслетпе ҫырма сӗннӗ. Пурӗ 25 ыйту, Пиллӗкӗшӗ диктант иртекен региона пырса тивет. Хӑнӑхтарусене тест мелӗпе йӗркеленӗ. Мӗнпур ыйтӑва хуравлама 45 минут уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал ҫӗнӗлӗх пулнӑ. Диктант ыйтӑвӗсене хуравланипе пӗрлех кӑмӑл тӑвакансене ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗ ҫырма сӗннӗ. Унта кашниех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ салтаксемпе тылра ӗҫленисене тав тума пултарнӑ. Пӗрремӗш хут ҫырни питӗ йывӑр-ха вӑл. Карахпа татах ҫырсан ҫӑмӑлтарах пулать пуль, но халь йывӑртарах. Пӑртак ҫеҫ хатӗрленнӗ, питӗ хатӗрленмен. Ҫурри тӗрӗс пулать пуль шутлап. Эпӗ паян Ҫӗнтерӳ диктантӗнче иккӗмӗш хут хутшӑнтӑм. Диктант питӗ йывӑр пулчӗ, анчах та питӗ кӑсӑклантаруллӑ. Пирӗн институтра ҫакӑн пек диктант иртни мана питӗ хавхалантарать. Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗнче те пӗлӗвне тӗрӗслес текен йышлӑ пулчӗ. Студентсемпе пӗрле парта хушшине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ларчӗ. Ҫак вӑрҫӑ тапхӑрне, Аслӑ Ҫӗнтерӗве пирӗн асра тытса пурӑнмалла, историе пӗлмелле, хамӑр ачасене вӗрентмелле. Ҫавна май ҫакӑнта пурте пӗрле пуҫтарӑнса диктант ҫырни питӗ пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ вӑл. Ҫавӑн пекех кӗнекесене пит уҫса вуламан, ҫак шкулти пӗлӳсемпех килтӗмӗр хамӑра тӗрӗслеме, кӑштах аса илме хӑш-пӗр тӗрлӗ-тӗрлӗ самантсене. Ҫӗнтерме пулӑшнӑ ҫынсене пурне те хисеплемелле, ҫавӑнпа та яланах асра тытмалла, ҫавӑнпа та ҫырмалла. Ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ чухне тӗрӗс хуравсен шутне кӑна мар, акцие хутшӑнакан мӗн вӑхӑтра ӗҫе вӗҫленине шута илӗҫ. Кӑтартусем ҫӗртме уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Чи нумай тӗрӗс хурав панисене Ҫӗнтерӳ парадне йыхравлӗҫ тата аслӑ шкула вӗренме кӗнӗ чух паллӑсем хушса парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов, Вадим Владимиров.